dingh laengz zingh Ziouv nyei en camv, meih mbuo jangx taux Ziouv siouc kouv weic meih mbuo dauh dauh. Liuz ih hnoi meih mbuo corc mv jangx, mv guangc Ziouv nyei en zingh oc. Meih hiuv duqv gorngv Ziouv siouc kouv weic meih mbuo. Aeqv, liuz meih mbuo duqv zuqc wuov meih jiu-baang mienh gox caux jienv mbuo jiu-baang doic benx jienv longx ih hnoi zoux naaiv norm zipv se siouc kouv benx hnangv naaiv zipv oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux tov Zaangc Diex dorh mbuo juangc jienv. Zaangc Diex, yie mbuo ceng meih laengz zingh Ziouv meih nyei en gengh mueic. Ziouv aac, Ziouv, dongh ih zanc naaiv Ziouv dongh meih ganh dongh yiem hnangv naaic naaiv norm jiu-baang, duqv Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ndau zanc jauv liuz mbuo duqv ziex dauh wuov nyei benx Ziouv nyei gong mienh yaac dongh naaiv norm jiu-baang. Ziouv aac, meih mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih gengh hnamv meih mbuo. Ziouv meih laengz siouc kouv weic yie mbuo nyei zuiz, meih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih benx yie mbuo yietc dauh wuov baamh mienh maaih orv sin maaih nziaamv, meih daaih daic weic yie mbuo. Zaangc Diex aac, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev yietc zungv maiv maaih haaix dauh maaih hnyouv hnamv yie mbuo, yaac maiv maaih haaix dauh korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Zaangc Diex meih tov ndaauv eix meih haiz jienv haiz meih nduqc dorn Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx yietc taux mbuo baamh gen, benx yietc dauh baamh mienh maaih orv sin maaih nziaamv hnangv yie mbuo, haih laengz siev jienv nyei maengc zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh nyei bungx nziaamv yietc daaih maaiz yie mbuo duqv nzuonx daaih tengx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv yaac duqv tengx yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo duqv fungx nqoi, bun yie mbuo yaac duqv baengh orn nyei. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei Ging-Sou waac haiz yiem Matv^taai Sou, yiem 27 zaang 15 yiemc mingh taux wuov ga'naaiv 52 yiemc. Zaangc Diex, yie tov Zaangc Diex bun Ziouv Zaangc Diex meih nyei Singx Lingh dorh jienv yie hoqc Ziouv nyei waac daaih bun jiu-baang doic mienh muoz-doic daaih haih bieqc hnyouv taux gorngv Ziouv siouc kouv weic yie mbuo, Ziouv daic weic yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo tov Singx Lingh zoux bieiv zoux fin-saeng yiem mbu'ndongx cangx haih dorh jienv yie mbuo juangc jienv hoqc benx Ziouv nyei waac daaih zorc yie mbuo, yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo benx yietc dauh dongh zuiz-mienh oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mbuo nyei wuov Ging-Sou nyei jiez gorn waac gorngv, Yesu gorngv taux mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, benx ninh mbuo maiv dungx gamh nziex, oix zuqc mingh mbuox yie nyei gorx-youz mingh taux Gaa^li^li Saengv, yie mbuox meih mbuo oc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev yiem naaiv seix zaangc nor, hnangv gorngv mbuo nyei domh mienh nor, aeqv, mbuo nyei domh mienh nor, ninh nzuonx seix fai mbuo nyei domh mienh nor, domh mienh zoux doqc liuz mbuo haaix nor, mbuo corc nzauh gau, mbuo corc mv lamh kaux. Weic zuqc mbuo nyei domh mienh nor, ih hnoi ninh aengx zuqc mienh dorh mingh zoux doqc, dorh mingh ding daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo nzauh gau oc. Yie gorngv yietc norm nyungc zeiv bun meih mbuo oc. Mbuo ih jaax hnoi yiem lungh ndiev nor, yiem zinh ndaangc hiuv duqv gorngv maaih dauh ong gorngv, yie corc maaih yietc dauh dorn hnangv, nduqc nduqc dauh dorn hnangv. Orv, buatc lungh ndiev mienh naaiv yiem jienv yietc norm cie-nzaaux naaic buangv nzengc nor, hungx jienv aengx mingh gau nor, ninh gorngv maaih bouc jouh naaic dangx nyei oc. Hnangv gorngv bieqc yietc zungh bieqc koiv laaix aqv, buatc mv bieqc jouh naaic dangx mi'aqv. Mv nzunc hnoi naaic dauh dorn naaic ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh hnamv daaih mv bieqc jouh dangx wuov lorh, mv norm cie-nzaaux nyei mienh lorz taux jienv guanh mienh mingh lorz zungv ndortv njiec wuom daic nzengc aqv. Zungv ndortv aqv. Hnangv naaic ninh tiux mingh haaix? Tiux mingh zueiz jienv nie jouh nor bun norm cie ngaanc jiex ninh nor, mv norm cie la'haih dingh nyei wuov nyungc, bun wuov deix mienh laaix maiv zuqc ndortv daic. Orv, liuz jangx hnoi mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo lungh ndiev mienh naaiv dauh dauh mbuo benx zuiz liuz mv baac Ziouv Yesu nor, ninh laengz benx yietc dauh mienh maaih orv sin maaih nziaamv, yietc dauh daic weic mbuo lungh ndiev mienh oc. Aeqv, mbuo ih zanc naaiv mbuo dauh dauh naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo benx haaix nyungc? Aeqv, mbuo benx yietc dauh domh zuiz-mienh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Ziouv camv-camv korv-lienh mbuo, hnamv mbuo gau. Buatc mbuo laaic yiem jienv kuangx nyei dorngx oc, yiem jienv deic nyuoqc nyei dorngx, ninh njiec daaih daic weic mbuo. Hnangv naaic liuz mbuo mangc gaax, jangx mbuo hoqc mbuo nyei Ging-Sou nor oc, mbuo buatc Ziouv Yesu naaic hnangv nor, ninh benx maanc mienh nyei hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zoix hungh nyei Hungh, Ninh aengx benx yietc dauh baamh mienh, mbuo baamh gen naaiv, ndaam mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh nyei zuiz, ndaam yie nyei zuiz yaac ndaam ninh mbuo nyei zuiz oc. Liuz hnangv naaic liuz mbuo aengx koi mangc mbuo nyei Ging-Sou ninh gorngv taux oc. Wuov mbuo nyei houv dauh sou wuov ninh gorngv taux, yiem Ko^lin^to Sou oc, 11 zaang, 26 yiemc wuov. Ninh gorngv taux mbuo haaix zanc hopv wuov norm zaanv, meih mbuo haaix zanc hopv wuov norm zaanv, ngaengc wuov norm njuov bun cing Yesu daic mingh. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux taux bun Yesu aengx nangh daaih. Hnangv naaic liuz mbuo mangc gaax oc, Ziouv Yesu nor mbuo hiuv duqv gorngv benx mbuo yietc dauh naaiv, mbuo jangx jienv gorngv ninh benx yietc dauh mbuo nyei, benx mbuo nyei domh mienh, benx mbuo nyei die, Tin-Hungh benx mbuo nyei die. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih oc. Ninh zeix mbuo daaih liuz ninh korv-lienh mbuo gau, mbuo lungh ndiev mienh naaiv. Mbuo liuz mingh oc, mbuo nyei domh mienh naaic mbuo mv dorh, mingh dorh ganh dauh, mingh dorh ganh dauh mienh naaiv. Hnangv naaiv oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Liuz mv baac mbuo mingh zaangc mienv oc, mingh zaangc mienv jiex cin doic mienv haaix zanc gorngv mbuo mbouv guaax, mbuo mbouv, mbuo haaix zanc haaix dauh nor, mbuo nqorngv mun sin zaangc mbuo mun naaic mbuo mbouv naaic cuotv mienv nyei oc. Cuotv mienv liuz mienv heuc mbuo daix nor jai, daix dauh dungz, mbuo daix aqv. Mbuo daix daaih weic haaix nor, mbuo sipv ninh dorh mingh bun ninh naaiv, dorh zien-zien mbuo nyei cien ndie, mbuo nyei domh mienh zien-zien naaic mbuo mv bun ninh nyanc. Liuz mv zuqc hnoi naaic mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo mingh gan dorngc mienv mi'aqv. Gan dorngc mienv liuz ih hnoi, mbuo mingh gan dorngc aqv, mienv naaic hmuangx ngaih mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh paaiv ninh Dorn daaih. Laengz ndaam mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz orqc. Mbuo dauh dauh naaiv mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu naaic haaix nor, ninh benx maanc mienh nyei hungh, maanc mienh nyei Ziouv. Njiec taux mbuo baamh gen daaih naaiv, Yesu naaic gan ninh nyei sai-gorx lorqc, maaih dauh maaih ziangh guanh 11, 12 dauh sai-gorx haaix zanc gan Yesu faaux faaux njiec. Haaix zanc mv gunv lorqc, lungh ndorm lungh muonz zanc-zanc gan jienv ninh mingh gau liuz, buatc haaix dauh, mbuo buatc haaix dauh ninh oix mangc Yesu. Mbuo mangc mbuo nyei Ging-Sou naaiv nzuonx gorn naaiv orqc, wuov dauh ninh gorngv heuc mbuo heuc Yu^ndatc, ninh muoc Ziouv Yesu, ninh oix zorqv Yesu, ninh maaih domh sai mienh, dorh mingh bun domh sai mienh, dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh hnamv daaih. Yesu lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu naaic caux ninh nyei sai-gorx mbuo gan jienv mingh mingh daaih daaih nor, zoux gong bieqc bieqc cuotv. Mv nzunc hnoi naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei sai-gorx mbuo naaic buatc Yesu naaic hnangv nor, mv nzunc Yesu daaih zoux hungh dorh mbuo, orqc, haih tengx mbuo. Liuz zoux gau mbuo buatc nor, orqc, Yu^ndatc maaih 30 phút, 40 phút đi, mới xuống. Mỗi người được kiểu như này 45 phút cơ mà. Đấy. Cái giá quay mini là tốt rồi. Taux hnyangx hnyangx taux siex maengc zipv. Taux ninh mbuo yietc norm siex maengc zipv naaiv ninh mbuo maaih leiz daaih bungx yietc dauh zuiz-mienh mingh bun ninh mbuo. Chơi game nó thoải mái, đứng cả ngày nhưng mà cái này nó để im chết. Quay mỏi thì đứng tựa vào tường. Mỏi tay không sao, mình Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaic liuz mbuo buatc ninh mbuo hnangv naaic nor, zuangx mienh tov tov tov, gaax ninh mbuo oix zuqc bungx haaix dauh, oix zuqc dauh haaix dauh ni. Chừng nào ông nó xuống thì không quay. Mv zuqc hnoi ninh mbuo heuc bungx Mbaa^naa^mbatc, wuov dauh Mbaa^naa^mbatc naaic benx haaix nyungc mienh? Ceux deic-bung daix mienh, zoux zaqc, mborqv gitv nyei mienh. Bungx naaiv dauh Mbaa^naa^mbatc liuz, oix zuqc dorh Yesu mingh ding. Hnangv naaic ninh mbuo mangc gaax naaiv dauh Mbaa^naa^mbatc naaic maaih haaix nyungc leiz taux yiem mbuo oc. Mbuo jangx jienv ih hnoi mbuo naaic, mbuo hnangv haaix dauh? Mbaa^naa^mbatc naaic ninh lorqc ceux deic-bung zoux waaic. Liuz mv baac mbuo ni orqc, mbuo cuotv seix daaih mbuo haaix nor baaix dongh haih daic nyei ga'naaiv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev oc, ceux lunc yiem naaiv lungh ndiev lorqc, mbuo cuotv seix daaih kaux waaic qiex. Mv baac Yesu laengz siex naaiv dauh Mbaa^naa^mbatc, laengz siex mbuo dauh dauh nyei zuiz oc. Mbaa^naa^mbatc naaic benx aqv, za'gengh gorngv horpc zuqc daic wuov dauh aqv, horpc zuqc daic wuov dauh aqv. Mv baac Ziouv laengz siex nyei maengc. Hnangv naaic ninh gorngv siex maengc zipv, siex naaiv dauh Mbaa^naa^mbatc nyei maengc. Yietc dauh naaic benx ceux waaic, ceux deic-bung, ceux lunc nyei jauv. Liuz ih hnoi mbuo sienx Giduc gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh. Ninh gorngv taux mbuo wuov ga'naaiv, yie wuov Yu^ndaatc mv baac maaih Yesu liuz mv baac ninh mienh nyei zuiz. May cái điện thoại trống rỗng, không trống rỗng, không được. Mv baac ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx mienh waaic mienh oc. Mbuo benx yietc dauh domh zuiz-mienh oc. Mv zuqc naaic mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo benx domh zuiz-mienh. Yie laengz siex meih mbuo nyei maengc, laengz daic weic meih mbuo. Ziouv laengz daic weic Ziouv daic weic Mbaa^naa^mbatc, weic siex Mbaa^naa^mbatc nyei hnyouv, siex Mbaa^naa^mbatc nyei maengc cuotv daaih. Orqc, siex ninh nyei maengc cuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu zungv zuqc maiv gaengh siouc kouv nyei ziangh hoc. Yesu maiv gaengh siouc kouv nyei ziangh hoc ninh jaa-ndaangc gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie maiv hlauv, yie oix daic aqv. Daic nyei buo hnoi yie aengx haih daaih. Hnangv naaic yie mbuo mangc gaax, yie mbuo haaix nor, Bilaatv ziouc zorqv Yesu wuov ga'naaiv dorh jienv Yesu mingh, ken jienv Yesu mingh hnangv ninh mbuo tor mungh oc, tor jienv mingh, dorh mingh zoux doqc, juangc doqc Yesu. Ninh mbuo zueiz jienv siemv mangc Yesu liuz, Yesu corc mv maaih waac daaih dau ninh mbuo. Liuz mbuo mangc gaax, gorngv taux mbuo haiz Ging-Sou gorngv, wuov Bilaatv gorngv, Yie nyei auv lorqc, yie mbuox yie oc, naaiv dauh naaiv kuv mienh naaiv, mv dungx zoux hoic naaiv dauh aqv. Bilaatv haaix nor zoux? Bilaatv heuc ninh mbuo mborqv, mborqv liuz, heuc ninh mbuo haaix nor, maiv dungx zoux hoic naaiv dauh hnangv. Hnangv naaic nor wuov nzunc hnoi naaic mienh zoux mienh nor tov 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 ndongc haaix tov taux ninh mbuo bun, yie bungx wuov Mbaa^naa^mbatc dorh wuov bun Yesu, ninh mbuo dorh mingh bun ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic liuz mbuo hiuv duqv gorngv Bilaatv zungv naaic haaix nor, ninh gorngv, Yie dorng jienv meih mbuo nor oc, saaux yie nyei buoz liuz, aengx meih mbuo zoux nyei sic daaih hoic naaiv dauh kuv mienh laic, maiv maaih haaix nyungc daaih paanx duqv zuqc yie. Hnangv naaic liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dau la'buatc naaiv nor, ninh mbuo dau gorngv paanx yaac paanx zuqc mbuo ganh, yie mbuo ganh caux yie mbuo nyei zeiv-fun. Liuz ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziex doic mbuo nyei zeiv-fun yiem mbuo nyei ong-taaix nyei zuiz taux ih zanc mbuo nyei zuiz haih. Hnangv naaic ninh mbuo nor, oix zuqc dorh Yesu mingh dingh ziepc nzaangc jaax. Div mbuo yietc dauh zuiz-mienh. Div yietc dauh zuiz-mienh. Ninh gorngv liuz ninh mbuo haaix nor, zuangx mienh yietc jaax heuc mbuo dorh naaiv dauh mingh dingh jienv, dorh naaiv dauh mingh dingh ziepc nzaangc jaax. Aengx mbuo hnamv gaax oc. Bilaatv gorngv za'gengh nor, yie weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv deix sic naaic mv paanx taux ninh aqv. Ninh torng jienv ninh mbuo nzaaux buoz liuz, ninh mv deix sic naaic maiv paanx taux ninh. Hnangv naaic ninh mbuo zuangx mienh dau liuz, mv nzunc hnoi ninh mbuo ganh caux ninh mbuo nyei fun-faqv laaic ndaam-dorng hnangv. Bilaatv ziouc haaix nor, bungx Mbaa^naa^mbatc zorqv Yesu mingh diu bun ninh mbuo, dorh Yesu mingh, dorh jienv mingh, baeng haaix nor, baeng gan Yesu mingh, tor jienv mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv tor mungh orqc, mbuo mangc gaax ninh nyei hnamv ndongc haaix. Ninh laengz diev nyei, diev zanc weic yie, weic meih mbuo dauh dauh. Bun mienh hnangv tor mungh tor juv wuov nor, tor mingh taux haaix ndau, tor mingh taux wuov, yie wuov ga'naaiv oc, zoux nyei bieqc ninh mbuo dorh ninh bieqc gu'nyuoz liuz, ciqv norm haaix nyungc, ga'naaiv hlieqv nqimv bun ninh ndongc jienv mienh gorngv, mborqv njiec mingh, siang-norm norm nziaamv ziqv. Liuz ninh mbuo hnangv nor, mbuo laanh laanh mbuo baamh mienh naaic mbuo nyei hnyouv naaic naaiv nor. Aeqv, zorqv ninh baeng, zorqv geh luoqc diqc baeng daaih bun ninh nanv jienv liuz, zoux ga'naaiv buang jienv ninh nyei liuz, aeqv, ninh mbuo gueic njiec daaih buatc doz ninh. Liuz ninh mbuo zorqv luoqc diqc baeng nqaaux nyei nqorngv, nqaaux nyei nqorngv naaic, meih cai gaax haaix dauh ndortv maiv. Aeqv, mbuo hnamv gaax oc, ninh diev ndongc naaic nor weic kouv za'gengh diev gaax maiv lamh dorngx. Cái này tí nữa mỏi tay rơi thì cầm cái này vào. Rơi cũng không đến đất được. Cái bóng chói quá, đứng dậy. Cầm, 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 cầm. Zoux doqc ziangx soux, ndongc haaix soux ziangx mbuo nyei hnyouv naaic, maiv nqaai. Gueic njiec buatc doz liuz, huiv wuom nzuih naaiv ninh liuz. Yie hnamv deix yie zoux maaih hungh, hungh maaih ziouv nyei ziouv, mbuo nyei fu'jueiv nyei oc. Zorqv mbuo buang jienv, die aqv, ong aqv, dapv liuz, naaic gaax haaix dauh mbuox meih aeqv, tuix wuom nzuih daaih naaiv mbuo nyei mbuo naaic hnangv haaix zoux. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo waac ga'sin naaic mbuo zungv baeng nzuqc daic lorqc. Aeqv, mbuo zungv zuqc zuqc ninh aqv. Yie zeix meih mbuo daaih aqv, meih mbuo ih hnoi naaic daaih, mv zeiz yie, buonv yiem zingh mbaix yie, mborqv yie, zeiz nyei. Mbuo se hnamv gaax, Ziouv diev nyei kouv longc weic longc haaix, longc weic mbuo, weic yie, weic dauh dauh. Ninh ndoqv jienv nqorngv zueiz njiec, ndau ga'naaiv ndui, hopv nyei dorngx ninh. Ninh hnamv mbuo longc naaic ih hnoi mbuo dauh dauh nyei. Mbuo mv gaengh corc laanh haih hnamv laanh fai? Mbuo ih hnoi mbuo hiuv gorngv Ziouv hnamv mbuo longc naaic, weic daic weic yie, daic weic mbuo dauh dauh, laaix mbuo nyei zuiz. Ziouv ndaam mbuo nyei zuiz, yiem jienv naaiv hopv nyei dorngx, yiem cing-nzengc jiex nyei dorngx, yiem njang-laangc jiex nyei dorngx. Hình nền động. Maaih nhạc, maaih nhạc kinh nyei lorqc. Sueih jienv wuov ndau nqaai ndui nor, mbuo mangc gaax ninh diev nyaiv diev zanc, diev nyaiv diev zanc daaih weic mbuo. Zuqc mienh tuiv wuom nzuih naaiv ninh haiz maiv kungx. Yesu maiv kungx. Nzunc hnoi liuz Yesu, mbuo hiuv duqv gorngv aqv, wuom nzuih naaiv liuz, mbuo mangc wuov Matv^tai Sou wuov ninh gorngv, Yesu aav lamh mbuo zorqv Yesu aqv, aav lamh jiez gorn zorqv Yesu aqv. Yesu gorngv jienv ndaangc mbuox ninh nyei se gorngv, meih mbuo aav lamh guangc yie, meih mbuo aav lamh biaux yie. Bide gorngv, Ziouv aac, yie mbuo corc maiv biaux meih lorqc, yie mbuo corc goux meih aqv, meih yie oix caux meih zoux mingh daic aqv. Bide hnangv naaic gorngv. Yesu gorngv, meih mbuo oix zuqc, mbuo jangx jienv oc, mbuo nyanc zingx hnaangx gorngv taux Yesu naaic gorngv, meih mbuo haaix zanc nyanc wuov norm, wuov norm zaanv meih mbuo oix zuqc bun cing yie daic, bun cing yie naaic, mbuo jangx jienv. Ngồi im thay vì phải gãy răng các bạn. Mbuo gaamv caux Ziouv daic nyei fai? Mbuo dauh dauh mbuo jiex mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ziouv aac, yie laengz caux meih daic, yie laengz caux meih nangh. Yie tov naaic gaax mbuo, mbuo yie dongh mv gaengh gengh hnyangx yie daaih wuov mbuo mienh jangc buatc camv mengh nyei, yie gauh mv buatc jiex haaix nyungc. Mv zuqc hnoi kungx buatc jiex sieqv hnangv, jangx gorngv yaac mv buatc jiex haaix. Ih hnoi mbuo jangx jienv gorngv, O Ziouv aac, yie caux meih daic hnangv. Mbuo Bide gorngv, Ziouv, yie gengh caux meih daic, caux meih zuqc ndui aqv. Mbuo ih hnoi mbuo dauh dauh mbuo laengz jiex mbuo nyei waac. Yesu gorngv mbuox ninh, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo yietc zungv dongh yietc Yietc zungv meih mbuo oix guangc jiex yie biaux aqv. Bide aengx gorngv yietc joux waac gengh ngaengc gau. Ninh gorngv, Bide gorngv joux waac ngaengc gau. Zuqc hnoi meih daic haaix, yie caux meih zuqc hlo, bieqc hlo yie caux meih aqv. Gengh daaih ninh mbuo zorqv Bide wuov zorqv Yesu dorh jienv mingh, mv gaamv laengz. Ih hnoi mbuo lungh ndiev naaiv maaih mienh camv gau mv gaamv laengz Yesu, mv gaamv zipv Yesu. Ih hnoi mbuo lungh ndiev mienh mbuo mangc gaax mbuo gaamv laengz haaix nyungc, mbuo gaamv zipv haaix nyungc gauh camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx jienv oc, gorngv Ziouv daic weic yie mi'aqv, weic haaix nyungc ih hnoi yie zungv gaamv laengz ganh Yesu. Meih gaamv laengz caux Yesu. Meih gaamv caux Yesu. Yesu haaix zanc gorngv, Yesu gorngv, yie mbuo oix zuqc tov daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo simv nqoi ndutv, simv nqoi naaiv deix yietc zungv waaic nyei jauv mingh, bun ninh nyei sai-gorx mbuo yietc zungv. Liuz Ziouv Yesu za'gengh zuqc zorqv wuov norm ziangh hoc ninh nyei sai-gorx mbuo corc biaux nzengc. Hnangv naaic liuz mbuo sic hiuv duqv gorngv buatc Bide ninh buatc ninh mbuo nzueic mborqv Yesu oc, mbaix Yesu nyei hmien liuz, ndaangc ninh jangx taux Yesu gorngv, Bide aac, jai maiv gaaix buo nzunc meih maiv nyiemc yie. Bide hnangv nor, o, ninh hnamv taux aqv. Ninh mbuo mborqv Yesu, longc ga'naaiv mborqv luoqc ziqc maiv nqaux ninh nyei m'nqorngv, huin wuom-nzueic hnetv ninh aqv. Ninh mbuo zuqc guatc doqc ninh aqv. Aeqv, mborqv ninh liuz, hnangv nor, Bide jangx taux Yesu gorngv nyei joux, yietc taux zuqc mbuo duqv Yesu, Bide huin mangc Bide, Bide hnamv taux Bide gengh haiz hnyouv nyei, hnyouv nyei, hnyouv hnangv bingx jienv nyiemv, hnyouv kouv gau. Mbuo buatc ih hnoi, mbuo buatc ih jaax hnoi lungh ndiev nyei mienh oc. Mbuo buatc Bilaatv nyei baeng, mbuo buatc ninh mbuo dorh Yesu mingh ding, ding mi'aqv. Mbuo gengh haiz hnyouv mun gau. Dongh maaih deix, maaih deix m'sieqv dorn aac, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh oc. Mingh gengh buatc mangc gengh hnyouv mun gau. Hnangv nor, ninh mbuo corc nyiemv duqv kouv gau. Yesu zuqc daic, zuqc mienh zoux doqc. Mienh dorh jienv mingh, Yesu mingh, mborqv jienv mingh, dorh wuov norm ga'naaiv fitv jienv mingh. Ninh mbuo mangc buatc hnangv nor, nyiemv duqv kouv gau, gan jienv Yesu mingh gau. Yesu mbuox ninh mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh nzengc siouv naaiv daic nyei mbuo, mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic liuz mbuo mangc maaih taux 32 oc. Ninh mbuo zorqv Yesu cuotv, dorh jienv Yesu cuotv nyei wuov ga'naaiv, zoux nyei biauv aqv. Ninh mbuo dorh Yesu mingh, dorh mingh wuov haaix dorngx, dorh mingh lorh korqv dorngx, se yiem nitv Ye^lu^saa^lem Zingh naaic maiv go. Mv baac ninh mbuo cuotv baeng taux Yesu mingh, cuotv nyei ziangh hoc mingh gau, haaix zanc jauv dongh dauh Saali Mienh oc. Ziangh mbuo haiz Ging-Sou gorngv Saali Mienh nor, baeng naaiv nor, oix hnaqv norm Yesu nyei ziepc nzaangc jaax bun naaic dauh njaam jienv mingh oc. Mbuo buatc naaic dauh Simon naaic, ninh gorngv Simon ndaam Yesu nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh nqorngv korqv dorngx naaic, mbuo buatc naaic nor ndaam. Mbuo mangc mbuo maaih fangx-nangh nyei oc. Maaih fangx-nangh wuov mbuo ziouc mangc buatc nor, ninh ndaam jienv mienh camv gau, mienh qom zoih ziex cin ziex waanc mienh zoux zoux ndaam gan jienv mingh, ninh daaih ndaam jienv Yesu ziepc nzaangc jaax mingh nor. Norm ziepc nzaangc jaax naaic maaih haaix nyungc eix leiz longc taux yiem mbuo nyei fai? Mbuo buatc ninh mbuo ndaam Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nor, mbuo buatc lungh mbuo ndiev mienh naaic, mbuo ih zanc naaiv mbuo dauh dauh ndaam mbuo dauh dauh mbuo nor oc. Mbuo jangx jienv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo mingh ndaam ziepc nzaangc jaax naaic, mbuo mv zeiz haaix zanc naaiv mienh se camv naaiv, daaih naaiv mbuox jienv mingh aqv. Mienh camv naaic mbuo mangc gaax mbuo zuqc nza'hlengx. Nza'hlengx naaiv mingh lorqc, mbuo gorngv mbuo naaiv mbuox jienv mingh aqv, daaih ninh mbuo hnangv nor taux ninh mbuo, ih hnangv naaiv, naaiv mbuo naaiv hnangv nzunc naaiv njiec naaiv mbuo naaiv. Aengx gorngv naaiv mingh caux buangv naaiv nor zoux, mbuo zuqc naaiv, gorngv mingh naaiv mingh aengx caux baav jiex naaiv, naaiv liuz, nor gunv zoux mingh gunv heng oc. Iu-Mienh camv deix haiv mbuo mingh duqv deix aqv. Mbuo za'hengx mingh dangh, mbuo gorngv mbuo naaiv baac baac mbamv nzunc naaiv daaih, tiux mingh haaix yaac duqv. Nzunc hnoi ziepc nzaangc jaax mbuo nyei oc, mv baac nyei oc. Mbuo daaih mv jangx ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. O, za'gengh aav dangh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax yie zeix hnoi mbuo sienx Yesu lorqc, mbuo dauh dauh maaih. Mingh mv gaengh taux setv mueiz, mingh taux Yesu, mbuo buangh Yesu norm dorngx oc. Mingh mv gaengh taux. Ziepc nzaangc jaax za'gengh liuz mingh hnangv hniev ndaam duqv. Za'gengh aav dangh mingh taux gorngv meih taux meih nyei ziepc nzaangc jaax jiu zoux meih. Naaiv gen jaax liuz mingh naaiv. Jaax yaac mv taux duqv haaix ndau. Zuqc hnoi mbuo hnangv nor, aengx borqv yaac borqv mv duqv, mv haih zoux aqv. Mbuo buatc ih jaax hnoi mienh nor, yiem naaiv jiu-baang nor gu'nyuoz naaiv lorqc daaih, cien-cien ba'gi yungh nyei, coqv hlaax maengx hei mingh hieh ba'gi yungh mi'aqv, m'zing buatc taux ka'lengh maiv lopv. Yiem naaiv biauv nor mbuo buatc nor ziepc nzaangc jaax naaic ndaam jienv nor, mv daaih, o, za'hengx mingh gau, hiuv coqv hnangv hei mienh camv deix. Maaih auv nyei? Mv maaih. Maaih nqox nyei? Mv maaih. Zaangc oc. Jauv corc fai mingh domh jauv zaangc haaix nyei deix him jouh haaix yie. Nor zaangc caux domh jiex naaiv yie haic nyei mv baac nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax laaix mbuo gengh gengh maiv jiex, gengh setv mueiz. Ih hnoi mbuo oix zuqc longc nor, oix zuqc longc noic, mv maaih diev jienv oc. Yesu diev kouv mbuo laaic mbuo, mbuo haaix nor diev oc. Mbuo za'gengh bungx jienv lorz, lorz Yesu, gan Yesu, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Ndaam jienv mv gunv hietv ndongc haaix, ndongc haaix mbuo zuqc ndaam, mbuo zuqc diev, zuqc diev jienv. Hnangv naaic mbuo buatc haaix nor, dorh baeng aapv, ndaam Yesu ziepc nzaangc jaax mingh taux Golgothaa eix leiz m'nqorngv korqv. Weic zuqc ninh mbuo haaix nor gorngv norm dorngx naaic m'nqorngv korqv dorngx. Eix leiz mv norm dorngx se la'hlopv jiex, mv norm zorng naaic ninh se benx yiem hlang, yiem hlang naaic ninh gorngv gengh benx aav lamh doix mbuo yiem m'nqorngv. Haaix dauh dorngc zuiz, dorh mingh wuov mingh ding. Laaix norm dorngx heuc m'nqorngv korqv dorngx se mbuo hiuv duqv gorngv naaic hlopv jiex nyei dorngx oc. Liuz hnoi ninh mbuo zorqv Yesu mingh naaic mingh haaix nor ding jienv liuz ninh mbuo zueiz jienv. Haiz Yesu fingx, ninh mbuo ziouc zueiz jienv mangc, o, ninh heuc wuov E^li^yaa fai Tin-Hungh daaih njoux ninh ni. Mbuo mangc gaax jauv maaih Ging-Sou gorngv, ninh mbuo tiux mingh haaix nor zorqv naaiv deix ziemx sortv daaih cunv bun ninh hopv. Yesu hopv ndaangc weic hopv nyungc gorngv hopv njiec la'haih tengx ninh ziangh gauh duqv ndaauv, ziangh duqv gauh lauh tengx yaac bun mbuo mangc ninh, mbuo zoux doqc nyouz ninh, bun mbuo baamh mienh mbuo nyei hnyouv zoux doqc nyei. Liuz mbuo buatc ninh ding jienv naaic mbu'ndongx naaic, mbuo i dauh zaqc baeng yaac yiem jienv ka'lenv naaic weic zuqc mbuo mangc wuov ninh mbuo zoux naaic i norm ziepc nzaangc jaax naaic, buo norm ziepc nzaangc jaax naaic, mbu'ndongx nor mbuo buatc gauh hlang nyei oc. Yesu lorqc hiuv duqv gorngv oc, ninh yiem aiv ginc nyei dorngx nzunc hnoi lorqc, ninh mbuo liuz faaux lorqc faaux gauh hlang jiex. Liuz wuov deix i dauh zaqc baeng oc, zaqc baeng i dauh yiem ka'lenv, maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Mbuo mangc gaax, wuov deix domh sai mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng caux wuov Faa^li^si mienh corc ki Yesu, Meih njoux duqv mienh aqv, meih njoux meih ganh. Liuz ziepc nzaangc jaax deix mbuo sienx ninh maah. Hnangv naaic wuov deix i dauh zaqc baeng nor, maaih dauh gorngv haaix nor? Maaih dauh corc gorngv, Meih njoux duqv mienh naaiv, njoux yie njoux meih maah. Hnangv naaic gorngv ni, ki Yesu. Maaih dauh ninh gorngv yiem caaix, yiem mbiaauc mienh, meih mbuox Yesu, haaix zanc meih daaih caux yie jangx. Wuov dauh ninh gorngv, Yie duqv caux meih horpc, yie duqv yiem orn-lorqc nyei fingx. Yie duqv caux Yesu yiem orn-lorqc nyei fingx. Hnangv naaic ninh mbuo mangc gaax Yiutai Mienh nor, zanc ninh mbuo nyei leiz naaic hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, Mienh gox ninh, ki ninh ndongc haaix, ninh yaac corc maiv ko lo. Liuz mv baac ninh mbuo zoux jienv njiec yietc aanx. Ba mấy phút nữa chú quay phát. Đúng mệt.